Black pair tayo. Black pair? Hindi. Black pair ha? Sandaan? Oh, Easy. 300. 200 lang akin. Start. 200 lang. Ito ka dito. Yes mo. Yes mo. Ano dito? 300 yan. Dapat dito. Dos. Dos. Dos dito. Dos dice. Black pair. Black pair lang. Ayos na ako. Kano yan? Panalo ng 300. Ha? Panalo ng 300 si Black pair? Ganda. Uy. Putik na. Sino yung lahat? Hindi ko binigay. Blah. Tinidor. Dito. Walang iba. Plus stopper. Talo to. Right ko. Talo. Bumi yan. Siyempre. Pala. Talo. Ito. Baka mananalo pa yung 5. Panalo dito. Black G's. Ito lang tinalo. Ah, navy black pair. Ayun. Kahit pala magbiyak ka. Oy, panalo 5 black pair. Straight. Straight. Para sa is. Oh, 5 black pair oh. Panalo. Black pair. Yun. 100. 3, 5 akin. 200. Yun. Matay ako. Kaya. Black pair. 250 lang. Ang black pair ko. $200 pa rin. Cut. Cinco. Yes. Sama kayo sa baba. Dos. Ha? Sama kayo. Kompleto na yung black pair. Kompleto. Bakit? May black pair ka na? Oh, baron yun ah. 3 shot. Ay. Yan ang black pair. Ah. Straight over. Para 9. Panalo. Dito yan? Oo. Alas na. Uy, talo to.
Nagbiyak? Ay, up. Straight pa lang. Talo din to. 5 pairs, meron naman nga. Oh. Yun. Ito nanalo. Nalo ko 250. 200. 200. 250. Alas block.